Jihova za nunu kevor theja kepfütho zo. Hie Jihova ki nunu japie nie tsüya. Jisu Khrista u rhakelieu za nu kenei se puo rüsuo keba pete zelieyawe. Siro thie Jisu Khrista meyiemeluo di Jerusalem nu kele kerükra kehou tei hau nu, uko mia puopuo kecü ketshe, rünuo, mene mu kethezie se di ketho mu ruopfü nu Niepuu rüsuo khie. Tsiedo Niepuu die se vor uko ze kezashüketuo, uko kepethau Eno Khotuo Rheicha Associate Pastor. Tsali nu uko tashüketuonie tsali krüta Eno Khrietuolie Sorhie, baza kese Eno Li Kekhriesanuo Liezietsu. Uko sede nu pete keze siethalie di, mechü tsali khu 159, 159 hau chüpie Niepuu tshelietuo. Kethodie kephrü, Eli Mhasivonuo Chielie bu Ketholeshü keweu nu phrüshütuo. Eli Kekhriesede Yaochu bu Ketholeshü kesau nu phrüshütuo. Siro kecha kechü Eno Vipralhou Kesiezie deacon, mu süsie Mili Pfhepuo, Eno Neisedelie Sachü ki rünyülietuo. Kesie so di share zapu teiu selie rüvi. A tsiedo kethodie phrüshüketuo liro Zakaria thuthe 9 khusokhu 9 mu 10. Zakaria thuthe 9 khusokhu 9 mu 10. N nei philie, he Zion nuopfü, sie petoshülie, he Jerusalem nuopfü. Hare, n kediu n ki vorzhie, zapuzayie mu kuokelie sü puo zo. Menenuoi di gada geinu, gada kemedzü yopuo geinu tuo. Puoe Efraim nu ker ba ki, siro Jerusalem nu terhü ker pekawatuo, tsiu terhü the dathewatuo, sidi puoe seyieko bu vitho chünu shütuo. Puo kedi rüvie dzükezha nunu vo dzükezha ketsotuo, mu kerüu nunu vo kijü vala ketsotuo. A tsiedo phrüpie kezashüketuo liro, Luk thuthe 19 khusükhu 28 nu vo 40 ketso. Luk thuthe 19 khusükhu 28 nu vo 40. Jisu meyiemeluo Jerusalem nu kele. Siro puo die hako pushükewa sie, puo Jerusalem nu votuo di uko mhodzü rie vota. Siro puo tuo Bethfage mu Bethani rünanie kepenuoki Olive kijüthu gei vorlie tse, puoe pethakelieko mia kenie ketseshü, sidi sie, Nnie tuo nnie mhodzütsa keba rünau nu vocie, mu nnie sünu lero, miapuorei sie puo gei ba mo zoluo tsü gada yopuo khiepie ketha ngulietuo. Süu phrilie di ze vorlie. Mhanu huomia, nnie kedipuo la süu phritha ga idi ketso ro, Niepue puo se morosuoya le, siliecie. Süla unie tuo vo ru mha pete rei puo unie ki pukeshü kemhie tuo di ngulie. Sidi unie gadayo phritha tse, süu niepumia vor di sie, Nnie kiüdi gadau phriya ga idi ketsota. Sitse unie sie, Niepuu puo se morosuoya le. Sidi unie süyo ze Jisu ki vor shü. Sidi uko u pfhe rhuopie gadayo gei khrashü di Jisu bu pfü balie. Siro puo vokezhü ki themiako rei u pfhe rhuopie cha nu khrashüshü vota. Süsie puo tuo Olive kijüthu phi nu ker tse pethakelie themia krodiu mha kezha chükeshü nguwaketa la, u nei di Ukepenuopfü tshe u rhie chü di sie, Niepuu, za nu vorkezhü kediu bu thejakepfüu chücie, teigei rei keviu chülie mu tei pesotho gei kebau bu zayie chücie ituota. Süki themia krodiu donu Farisiko huo puo ki, Kepethau, noe pethakelieko kekhawacie, sita. Sitse puo la sie, A nieko ki pushütuo, mhanu hako kemekrieta shierei kecieko thuo zorei sie partatuo. Hau Niepuu die. Uko keze kenuo rhei Kepenuopfü ki u mezhie melotuo we. Hieko kekhrietho, kemesa kerhei Puo Jihova. Teisozha huo la, n nuonuoko, n tsheshütuo, n thezieshütuo, di mhodzü nu vor di kengu ba we. No teisozha hanu ha, Niepuu hieko kejo kemu kephoumako pete pfülie di, n keselie di Jerusalem nu le di, no hieko la siashüketuo teisozha we. No Jerusalem nu lekecü teiki, themia kro di puo, u nei di, u pfhe rei rhopie n cha khra, sitso, sinyüko rei rholie di, u nei di, Hosana, David kedi nuou di, u nei di n zelie puotsa. No hie kelaliecie di u nei di n zekelie teisozha we. No thie Jerusalem nu lerkecü kemhie di, no japie hieko tsü, hieko rüchü, hieko khrüshü di hieko bu rei, hieko nu, hieko melou, hieko Jerusalem hauha khrüpie n tsü di, hieko nei di hieko bu rei, Hosana, no hieko kelaliecie di hieko bu n zelieketuo, no japie nuoko tsü, hieko khrüshükelie chüliecie. Niepuu, no teisozha hau ha, n Puo die ze chü di, hieko rhalieketuo la, hieko kelalieketuo la, hieko la siashüketuo la, no n kese kedo chülie di Jerusalem nu lerwe. No rei themia zokecü la, Niepuu no n thuo pushü se. No rei krus geinu siaketuo, mia bu n pese di n gushüketuo, no süko sü lepie no rei n nou kehoukeruo chüta. Mu sidi n Puo bu chülie vituo ro, tehieu rei chüpie n therhiewa nu di pu zo di Niepuu no n Puo n ketsekeshü kemhie, rhükeshü kemhie, mu kesekeshü kemhie di no n Puo die ze chü di, thie Jerusalem nu ler di, hieko la siashüwe. Niepuu, no n Puo die ze chükeshü geinu, hieko bu kechachie kerhei nguliewe, süla n pezie we. Hieko bu rei thie Niepuu no hieko ki pukeshü kemhie, ruosuo ki rei die ze kechü we, vikuo kecü pukeshü kemhie di hieko bu rei n gei dietho miatho di, mesa mezhü di hieko bu rei mhodzü nu n die ze chü di, thenu rünuo mene di lhoushülieketuo no japie n nuonuoko tsüshükelie chüliecie. Niepuu, thie hieko puotei rei phikecü tei puo nu lhou bate, no pu se, puotei thela tsatie, kepelemia kekra zo shierei u kepele khawa di ta rüsütatuo kecü süsü pu se. Thie n kepelemiako perhie petsu rekecü puotei rei phikecü tei rei sier shie. Puotei kere teiu nu, puotei peteko nu n siemedziketuo, n dze n si tsikecü Pitor thuo zo shierei, michie di, n si mo di melieta se. Puotei rüdi rüli vorzhükecü tei, puotei kereko nu, kemichieko nu, dophiko nu, hieko bu n si mo di puta hie zocie. Hieko bu hieko kepeleu nu thepfu di thalieketuo kekuo pie thie n nuonuoko tsü mu khroshükelie chüliecie. Puotei kere teiu nu Niepuu, puotei peteko nu n siemedzi n dze n se sikecü, Iskariot Juda zo shierei kijü nu siki raka mehou menguta di n khapie raka 30 nu zewa se. Thie n kepelemia kekra puotei haikecü teiu nu, puotei thelau hieko ki, hieko kelhou nu vor kezhükecü teiu nu, mia lie kijü rei, mia süki raka rei, mia kisükinyi rei mehou mengu di, u kepele pie süko sü va liekewa shikecü tei rei hieko donu, puotei sürei hieko ki vorta shüwe. Niepuu no n se mhodzü, n nuonuo n kepelemiako la chakeshü kemhie di, kemichie dophi kephouma, hako nunu no hieko rüguo, mu hieko yaliecie. Hieko bu Niepuu thie, hieko kepele mhiu pie Jisu Khrista meholie di, hieko bu thie hieko kepeleu nu tha chü se chü di, meti di hieko bu kechachie kerheiu pie hieko vie chüliecie. Kijü nu kekuo kisükinyi, süki raka, kemehou hako bu hieko bie chü pie cha mu hieko pekrükewa süsü chüwa hie zocie. Niepuu no pu hieko ki pukeshü kemhie di, no hieko la kesekeshü kemhie di, no siakeshü geinu, hieko bu kechachie kerhei ngukelie kemhie di, hieko bu rei Niepuu, hieko kelhou keweu pesieshü di n geinu kelhou kesau se di, hieko bu kelhou kesa kethou se lhoulie di, hieko si se rüvükeliemia, si hie so rüvükeliemia, mu si krie puo vükeliemia, lhou pevilieketuo theja pie thie, n nuonuoko n kehou tsüphrü hakoha, mia puo kecü, tsü mu ngumezhie phreshücie di n ki hieko mezhie meloya we. Tsiedo nuonuoko Niepuu hieko, no hieko melou pete se di hieko ruopfü pete se di vor di mhodzü nu n tshe ba we, n thezie ba we, n rüsuo ba we, no hieko rüchüshücie, hieko khroshücie, hieko chü pekuoshücie, hieko chü kethepfushücie, hieko bu sidi ketho nunu lhoulieketuo, no theja pie thie n kehou tsü mu khroshükelie chüliecie. Hieko n rüsuo voketuo pete, n kemesa ruopfü bu, hieko khro shü di, hieko bu n pfhe silie, n pfhe rünyülie, mu n theja kesa ngukelie tei chücie. N nuonuoko, Niepuu n rüsuotuo di, n tsheshütuo di, n thezieshütuo di, n kinu mha kezha mehou mengu merü di mhodzü nu vor bawe. No hieko n rüsuo chüpie mhodzü nu shüketuo, hieko ketho dieko rei phrüpie kezaliete, no tsüko geinu rei hieko rüchü kesashücie. Ketho tsaliko nu rei hieko se di n tshe n thezie n za pu chü votie, no süko nunu rei hieko rüchü kesashücie. N ketho kerhei die se vor di, hieko kepu keza votie, japie thie n nuo n ketuo, Khotuo associate pastor rei tsü mu khroshü di puo bu n kinu ngukelie kepele kekuo kethepfu se di, n die hakoha ketho kerhei die hako pie hieko rüchü kesashü mu hieko chü pekuo la sashülieketuo theja khapie puorei tsü mu hieko rei khroshükelie chüliecie. Hieko rüsuoko therie nu vo di thela ketso n kemesa Ruopfü bu hieko khruohishü, hieko ngumezhieshü di, japie hieko tsü phreshü di hieko bu kelhou kesa, kenei kesa se di, tsiedo n rüsuolie di hieko bu lakelie theja pie n kehou tsü mu khroshücie di, hieko kelakelie Jisu za se di, kekhrie kemesa kerhei puo Jihova n ki hieko mezhie meloshüya we. Amen. Ikijü pete Niepuu chü phreshü zo, sirei puo kijü khapie themia chü, südonu thechü kevi puo kedakrei se, u ngo mhathoko chüpie themia kie. Jerusalem, theja rünau, kijü nuolhouko n menguya ho. Jerusalem, nuneu bu nu, n nu baliecie, o Jerusalem. Kijü seyieko donu Israel ha bu theja kepfü seyie chü n za kie. Puo kijü puo nuolhou pete theja pfü phre, Jihova medo kezha hate me. Jerusalem, theja rünau, kijü nuolhouko n menguya ho. kecü thechü puo nu, Niepuu thuo kese pie u pfhekeba. Cie ngukemo thechü sünu vo tsolie ro, Jerusalem kesa nu lhoutatuo. Jerusalem, theja rünau, kijünuo lhouko n menguya ho. Jerusalem, nuneu bu nu, n nu paliecie, o Jerusalem. Tsiedo Kethodie ketherü di phrüketuo, Mathi thuthe 24 khusokhu 1 nunu 11. Mathi thuthe 21, Mathi thuthe 21, khusokhu 1 nunu 11, puo lha liro Ketholeshü Kesau nu 31. Puo tsügei tsayieu, Jisu meyiemeluo Jerusalem nu kele. Siro Jisu uko Jerusalem kepenuopfü ki Olive kijüthu gei Bethphage nu vorlie, mu Jisue pethakeliemia kenie ketseshü. Siro huomia nie ki mha huo pu ro, Niepuu hanie se morosuoya le sicie, sitse puo sünie khamhashütuo ho. Nieko Zion nuopfü ki pushücie, Hare, n kediu n ki vorzhü ho, puo zovi di gadapfü puo gei tuo, gada yopuo, gada nuopfü geinu ikecü dieu tseilieketuo la. Sidi unie gada krüpfü mu puo nuoyo ze vorlie, sidi pfhe pie sünie gei khrashü, sitse puo sie sügei balie. Siro themia kro di puo mhodzütsa mu puo sietsa ketuoko sie di sie, David nuou Hosana, Niepuu za se vorkezhüu theja kepfütho, tei pesotho gei rei Hosana isituo. Siro themia kro diko sie, Hauha Galil kijü nu Nazaretmia siedzekesiu Jisu zo, sita. Uko cie mha se keler, Niepuu za nu mha se kelerko kengulietatuo. Tsiedo chalie chüshüketuo deaconko bu chüshütuo. Mha kengukelieko la uko pete keze sie thalie di ketse tsaliu chülietuo. Ba lalie vi. Tsie kepesikeshü tei pie, Eno Li Keneihiekhonuo Belho kehou nu kethupfü tsüshüya. Mu süsie mia se pfhe, Eli Vimethanuo Rutsa uko mu puo zeko ki rünyülietuo. U rhakelieu Khrista za nu kenei se di nieko kelushüyawe. Kera zha 25 nhie, Eno Li Mhaletuonuo mu Eno Mhalesatuo suohu unie kemesa kiya chülie, u kehou za nu kenei se di unie pesishüya, siro nie vor ba ro va puo nie pezie rei sie thashü di mechüu pengushücie. Ya, kia ba. Nie pezie, ba lalie vi. Kemesa kiya chütuo keba menuo se Eno Li Khrieliezü mu Eno Kicohuelie Khezhie unie nuopfü mu kelhou hezo Eno Li Neizokho Yiese nuou, kera zha 31 thehesie ba 2 ki Sikhazu Dikhel Yasau ki nunu unie kiya chütuo zhie, zapu mhatho hau la cha bacie. Dzüziezu Fellowship nu nhicuko krotho, kera zha 27 nhie nu sede di Cu Perinuothu nu razhü chü ba. Razhümia mia 25 mu uko khruohi kebako sa di mia 45 kepekro ba, thiesa kehoulie di vortatuo. Süsie Themezhie Fellowship nu khriesarüko kechü zha 2 nhie nu 5 ketso Perinuothu nu dieliekevi razhü chütuo zhie, nie kecha ki razhü hanie la chasa bacie. U kehou pede tsüphrü chükevor Late Thepfurielie Kire, kera zha 27 nhie Niepuu dzie nu rülite, kecha nu thenusuo keba kikru va rükrasa ba nuya. U kehou executive kehouketuo se executive tsüphrü pete petso lashüzhie, teisozha liro kera zha 30 sodu, puotei thehesie ba 4. U ABCC leshüki Baptist High nu khadu 11 Arts morei Science phrüketuo la admission formsko kezashü bate. Süla leshüki hau nu phrünyü kebamia vo leshü morokesuoko mezalie kevi leshükiu kitsa nu se pesishüwe. Vorketuo zha kecha kehou zhü Khrista mezhie kerükra zadu dou pemvü di kecha tei batuo, kecha kehou tei thevatie ba 5. Kepu vorkezhü kemhie, vorketuo zhangu nhie, Jisu Khrista u la siakeshü Good Friday teisozhau te, khise ba 10 ki kehoutuo, Reverend Doctor Rükovilie Sachü Pastor zapu chüshütuo. Khrista rheilakeshie du sunrise service Khise ba 5 ki Khuchiezie local ground nunu kehoutuo ba. Puotei hau nu rei Reverend Doctor Rukovilie Sachü nko pastor zapu chüshütuo. Chülie kevimia puotei hau nu rei vo kepekro zapu chüshücie. Vorketuo Niepuu za Khrista rheilakeshie du Enoli Kethosenuo Kire Associate Pastor zapu chüshütuo. Hadu Niepuu hie rei batuo. Kerüsuo tei hako le ba siro Khrista mezhie rükra kesa phre ba di peteko la vor Niepuu rüsuocie, nieko pezie. Kepesikeshü kemhie tsiedo Niepuu die se vor kezashüketuo, uko kepethau Eno Khotuo Richard, Associate Pastor, tsie die kepu teiu pie puo tsüshüya. Jisu Khrista u rhakelieu mu uko Kediu, uko pete la, uko kelalietuo, kenei nune se vor di themia chüshütuo di, thie ha meyiemeluo di zapuzayie chü di, Jerusalem nu kevo, kenei nune se di kepelemiako pete peco siya we. Jisu kijü hanu ha kelhou, doyo puo kelhou, tei hau nu, teisozha hanhie, themia mhingu nu, puo meyiemeluo, zapuzayie chükeshü, teisozha puo chü. Themiako puo geinu merüyakecü, mu menguyakecü, sü kekreikecü ngulie. Puo liro Jisu se di Messiah-u, mu puo puo kuonuoko pfhü la vorkecü, puo themiako kelalietuo di vorkecü, kenei nune hauha pie puo themiako tsülashüketuo la vorkecü hauha ngulie. Mu sidi süko siekhui di nu, Niepuu za nu vorkezhü Kediu bu theja kepfüu chücie, teigei rei keviu chülie, mu tei pesotho gei rei kebau bu zayie chücie kecü hauha se di Kepenuopfü tshekecü chü. Kro kekrei puo liro, uko Rommia sorkari khro nu uko kela lashüketuo, mu uko Messiah puo pfhütuokecü mu süha vor di uko kelashüketuo, mu süha liro mia die chütuokecü, mia u kekha setuokecü, hako nunu uko kelashüketuo, hauha nunu uko Jisu ze kese mu teisozha hanhie uko Jisu geinu merüyakecü süha. Puo vor di Jerusalem nu ba di, Jerusalem nunu uko kedi chü, uko kelashüketuo, mu uko kediu chü di uko kekuo khapie, süha se di uko kelalieketuo sikecü kemengu se di uko puo meho. Kekreilamonyü Jisu lhou vorkecü teiki puo u ngo mhatho chüshükecü, mu themia kesia nunu themia chü perheikeshü, lalhimia, phihomiako chü keshürhokeshü, nievümia, mhiciemiako, sükoha chü keshürhokeshü, mu haidi nu puo u ngo mhatho chükeshü, hauha geinu ukoe süha ngu di, puo uko kediu chü di, ukoe puo geinu rüzhülieketuo, mu kenei süha ngulieketuo, themia kro puoe hakemhie di nu Jisu mehokecü süha ngulie. Haidi kro kekreikecü kenie, hakoha Jisu geinu merükecü uko Palm Sunday hanhie, Jisu meyiemeluo di Jerusalem nu kevo teiki, uko kemengu kemerü hauha se di Jisu mehotuokecü süha ngulie we. Jisu vorkecü mu puo Jerusalem nu kevor teiki, themiako phesie Jisu za pu kemeyiekecü mu puo za tshekecü hauha ngukecü teiki, Farisimiako uko bu Jisu bu nu hakoha kekhawa nu kecü hauha se di puo ki putakecü süha rei ngulie. Derei Jisue uko ki pukeshü, themia chükeshü hauha Kepenuopfü tshe mu rhuketuo la, Kepenuopfü rüsuoketuo la, Kepenuopfü la nu chüshükecü hauha, mu hauha la nu, puo thuo themia kekhawa zo shierei, morei themia thuo hakoha kekhawatuo shierei, si kecieko zo shierei, Kepenuopfü za kietaketuo, mu puo rüsuotaketuo, hauha se di uko die kelashükecü ngulie we. Thie uko chükeshü, uko peha perhei sekeba, hauha Kepenuopfü la, mu Kepenuopfü zayie la, Kepenuopfü tshe rhu di, Kepenuopfü za chü kemeyieshüketuo la, uko bakecü zo we. Kepenuopfü Jisu Khrista ketsekeshü, puo Jihova, Jisu Khrista ketsekeshü, puo bu nu vor di themiako ze kese laketuo, visit chüketuo la nu ketsekeshü hauha. Puo themiako ki la vorkecü mu süko ha kela lalieketuo, mu nune hauha pie puo tsü lashüketuo la nu puo vor. Ketholeshü Keweu nu, uko mehoshüliro, Kepenuopfü puo themiako ki la vorkecü, puo themiako visit chü lakecü hauha mhaca kenie la vorya. Ca kerieu liro, puo puo themiako ki kevor teiki, puo vor di puo themiako judge chüketuo la nu. Puo themiako puo die ze nu lhoulie mota liro, puo theja nu lhoulie mota liro, puo süko ha judge chüketuo la nu. Puo süko ha bu nu puotoukecü chau nu la vorlieketuo la, uko pethashüketuo la, puo süha chüshüya. Mu sükemhie di Ketholeshü nu pushükecü, Tuokepra 32 nu, Israelmiako uko Ijipt nunu parkezhü teiki, uko cha nu Kanan nu votuo di uko cha nu tuoluokecü nu, Mosa kijüthu Sinai geinu Kepenuopfü ze kese di, puo sügeinu Kepenuopfü ze dietsi diekhokelie, ketsie kenie nunu, puo jiekinuo nunu thukeshü, hauha se la vor di themia tsü lashüketuo la nu, kijüthu nunu unie kese bakecü teiki, puo vor menuo zatakecü tei puo nu, Mosa la puo themiako ki la vor menuo zakecü tei puo nu, puo themiako vor di Aron ki, uko bu nu terhuomia puo rheipie uko, puo bu nu terhuomia puo rheipie uko tsünukecü süha cha. Sidi uko bu süha meji di la Kepenuopfü uko la khapie keba thechü sü nu volieketuo la, terhuo süha bu uko mhodzü rie di, uko se la voshüketuo la nu, uko ta ze voshüketuo la, uko vor di Aron ki süha cha. Mu sidi puo süha sikelie ki, puo themiako kie kengushü di, uko bu, uko nie nu, uko suna tsü hakoha se vor di kengulie. Sidi sü se vor di thudo nuoyo puo rheilie. Sidi süha bu nu uko rhuo chü di, uko mhodzü rie di, uko ze la voketuo la nu süha chülie. Mu hauha Kepenuopfü sikelie ki, puo puo nei mota, mu sidi puo Mosa ketse la pie puo themiako ki shüketuo puo süha puo ki pushü. Derei Mosa we, puo bu nu puo nupfü puo nei kemo sü chüpie puo themiako gei shüwa molieketuo la nu, Mosa we hauha se di puo ki pu lakecü, Kepenuopfü ki pu lakecü süha ngulie. Derei puo Mosa ketse lashü, mu puo Mosa ker di puo themiako ngukecü teiki, Joshuae mhapfhe puo si, mu mhapfhe süha liro, terhü nunu kuokelie pfhe süha mo, morei terhü nunu kaketa pfhe sü mo, derei uko rüyo keba pfhe süha si di nu puo Mosa ki pushükecü. Mu Mosa süha vo di puo themiako ze kese di nu, puo themiako kerüyo keba, terhuomia Aron we rheipie uko tsükeshü, hauha mhodzü nu nashü, uko kerüyo keba hauha ngulie di puo nei mo di nu, ketsie nunu, Kepenuopfü ze di dietsi diekhokelie thukeshü, Kepenuopfü dzie sü se di thukeshü, hauha se vor di uko mhodzü nunu bie phrowakecü süha ngulie. Hakemhie di nu puo, suomia nie Kepenuopfü kitsa tuo ga kecü hauha kiekeshü ki, Levimiako uko Kepenuopfü kitsa tuo kecü, uko süha phrashü, mu uko vor di nu, Kepenuopfü mhodzü nu kekrükewa hakoha, mia 3000 mese puo kerheiro liewakecü süha ngulie. Sidi Kepenuopfü kro hauha se di, Levi hakoha se di nu puo mhatho chütuoketa süha ngulie. Hakemhie di Kepenuopfü themia ki voryakecü, vor di themia ja chüketuo la puo voryakecü puo süha ngulie. Kekreiu liro, Kepenuopfü puo themiako visit chükecü, puo themiako ki vorkecü teiki, puo themiako kelalieketuo la nu puo voryakecü ngulie. Mu sidi puo themiako kelalieketuo la, puo themiako ki kevor süha, Ketholeshü nu uko mehoshülie ro, Keriekitho 50:24 hanu ha mehoshülie ro, Josef dze thupie tuokecü ngulie. Josef hauha puo dzürieko puo te ze kewa. Mu sidi nu puo ze, puo keyie se vor di kediu mhodzü nu vortakecü kenuotsa. Sidi puo Ijipt nu lhoutuokecü teiki, pekrie vorta di, puo se puo yieko, puo siezedzürieko, la vor di nu, uko va pfhütuo di, uko la vorkecü teiki, uko ze keselie. Sidi uko ze keselie, mu sidi nu puo uko la se morokesuo süko sü se di uko tsü lashü. Kenuotsa puo kinuko ze la vor di Ijipt nu lhoutuoketa. Mu sidi süko vor di Ijipt nu lhou di uko situokecü teiki, Ijipt nunu uko ze la vo di Kanan nu, Kepenuopfü uko la khapie keba thechü sünu tso lashüketuo, mu uko ze la voshüketuo, uko gei Abraham gei phrapie tuokecü, mu puo theja süha se la vor di uko tsoshüketuo. Hakemhie di nu puo themia kela lashüketuo, Ijiptko dzie nunu Israelmiako kela lashü di, uko ze la vo di Kanan nu shüshüketuo, Kepenuopfü puo themiako kela lashüketuo. Hakemhie di nu puo themiako ki kevor teiki, puo sükoha ja chüketuo la, mu sükoha kelashüketuo la nu voryakecü süha ngulie. Ketholeshü Kesau nu kimhie di nu puo themiako kelashü sikecü, uko Luk 19:44 nu mehoshülie ro, Kepenuopfü puo themiako ki la vorkecü, mu puo themiako ki la vor di sükoha kela lashüketuo la nu puo vorkecü hauha thupie tuokecü ngulie. Hakemhie di puo themiako kela lashüketuo we, kesuo kerhuphou, kephouma die chütuoketa, hauha nunu puo themiako kela lashüketuo la, kerhei pie puo nuonuoko tsü lashüketuo, puo themia puo mhatho hakoha tsü lashüketuo la, sidi süko bu süha pie puo vie chü lalie di, kechachie kerhei nu u vie chü lalieketuo, Kepenuopfü puo mharhü hauha tuokecü, mu süha Ketholeshü Kesau nu uko puo mhatho hauha chütseishükecü, puo thuo puo themiako ki la vorkecü, puo themiako visit chü lakecü, mu sidi puo themiako kela lalieketuo la nu puo la vorkecü hauha dze Ketholeshü nu uko ngulie. Mu sükemhie di nu puo themiako kela lalieketuo la vorkecü tuoi di, thie uko mia puo kecü kelalieketuo la nu puo vor we. Mu kerhei hauha pie uko tsü lashüketuo la, nune hauha pie uko tsü lashüketuo la, mu uko bu hauha se di uko vie chü lalieketuo la, kijü hau nu kelhou doyo puo zo, derei doyo puo kelhou hauha nu rei uko bu süha se di uko nei di lhou la di khunhie puo la vo di, kechachie kerhei uko la thechü kese pie keba sünu uko bu lhou laketuo, Kepenuopfü hauha se di nu puo themiako tsüshükecü süha ngulie. Mu süla puo vorkecü hauha redemption, mu hau salvation, kelakelie, kelalieketuo hauha se la vor di puo themia tsüshükecü süha ngulie. Derei puo themiako ki kevor ki, Jerusalem nu kevor teiki, Jerusalem nu themiakoe puo kevor hauha silie moketa. Mu puo vorkecü hauha lielie moketa. Mu puo vorkecü, uko kelalieketuo la vorkecü hauha uko silie moketa. Mu hauha silie moketa hauha liro, uko thuo uko mhasi peletakecü, mhapuo u tsü gei tuokecü, mhapuo uko kelekemedo nu tuoketa, hakoha bu u kekha se di nu, uko Kepenuopfü uko ki kevor tei hauha silie motakecü ngulie. Themia rei hakemhie di nu Kepenuopfü keviu va jowaketuo süha u kelhou gei voryakecü uko pete rei rükra lashükhe. Hakemhie di nu Kepenuopfü puo themiako ki kevor, Israelmiako ki la vorkecü, puo kelalieketuo la uko ki vorkecü, mu sidi nu uko kelalalie di uko bu keviu nu, Kepenuopfü keviu nu lhou laketuo, Kepenuopfü süha puo medokecü süha ngulie. Mu Luk leshü nu uko mehoshüliro, Luk 14:31-32 nu, dievi puo pushükecü, Jisu dievi pukeshü hau nu, kedimia puoe puo rüpfhünuo 10,000 balie vi, derei süha kezie mia puoe 20,000 bakecü, sikecü puo, puo penyüwatuo di vorzhü liro, puo kimhie di nu puo ze di terhü chüta, morei kimhie di puo ngumvümia hakoha ze di keperhieta, kimhie di hako mhodzü nunu puo vilieta, kuolieta kecü hauha mharhüya. Mu sidi mharhülie di nu puo chülie vi ba, chülie kere süha si parlie ta liro, süha geinu puo chülie re ta liro themia ketse la pie, kepetse nu tuoluokecü nu, puo themia ketse la pie uko ze di vitho chüwa morosuokecü, hauha la nu ketse lashüyakecü süha pushü. Mu sükemhie di nu Jerusalem nu kevor, Kepenuopfü puo themiako ki la vorkecü, tei hau nu, puo ze di nu vitho chüketuo la nu vorkecü, puoe puo themiako pekawaketuo la nu, süko ha pejowaketuo la vor mo, derei süko ze di nu puo vorkecüu we, kekreimiako puo ze di vitho chüliekecü mese, derei süha mo di nu, puo thuo vor di nu, puo themiako ze di vitho chülieketuo la nu puo vor. Mu thie themia bu nu süha lieliekecü, süha pieliekecü, sü se di puo vie chükelie, Kepenuopfü süha se di nu themia tsüshükecü ngulie we. Derei Israelmiako, uko süha vorkecü teiki, uko lielie motakecü, Jerusalem nu vorkecü teiki, süha lielie motakecü, süha ngulie. Sidi nu puo uko ngukeshü teiki, uko hauha lielie motakecü la nu, Kepenuopfü ze di nu, kephoumau tuokecü hauha, Kepenuopfü ze di vitho chü lalie morosuokecü hauha, uko lelie moketa, uko sü silie mota, uko süha pie uko vie chülie mo di nu, uko thuo mha kesuo, Kepenuopfü judgment hauha meshü pie uko gei shülietakecü hauha ngulie. Mu süla nu Jisue hauha ngukeshü teiki, puo hauha ngu di nu kratakecü. Mu sü puo judgment süha, puo vor di kijü hanu ha lhoushü, puo rheila sieketa teicie 40 sie puo la vor di judgment hauha Israelmia kijü nu vortakecü. Themia hako haki vortakecü. Mu süha vorkecü ki, rethorkecü süha, uko ki vorkecü süha ngulie. Mu süha vorkecü teiki, kecie kenie rei, kemho se zhü motakecü, Ketholeshü u ki pushükecü hauha ngulie. Kepenuopfü judgment hauha la vorkecü teiki, hauha rethor zokecü. Derei süha liro, kijü hanu ha kelhou zo, kijü nu vie zo. Derei puo judgment sü, ciewe la vorketuo süha, kechachie, mizie süha nunu themia condemn chüketuo, themia pejowaketuo süha la vorketuo, uko süha rükra la kesashükhe. Haidi nu puo puo themiako pfhü kevor, mu puo themiako ki kevor hauha, themiako ze di vitho chülieketuo, themiako ze di keze vi lalieketuo, uko kejo kemuko nunu, uko kejo va la pie, uko tsüshüketuo, Kepenuopfü puo mharhü hauha tuokecü süha ngulie. Sidi mha hako pete nu zo shierei, Kepenuopfü puo themiako khruohi lashüketuo, süha se di puo tsü lashüyakecü. Israelmia uko haidi nu, uko Kepenuopfü puo visit chü vorkecü teiki, puo themiako pfhü vorkecü teiki, uko puo zelie mota, mu uko süha chülie moketa la nu, rüli rüli di nu, uko kephouma süha thuo, uko pejo pie, uko bu nu kemezhie sekecü, uko süko sü ze kese votakecü, uko kelhou gei süha ngulie. Jerusalem nu, uko puo kedi hauha, puo nuneu se vor di puo tsüshüketuo la, uko vorkecü teiki, uko Kepenuopfü mhodzü nunu rüreiketa, uko sikecü tei ze kese. Mathi 22:38 nu, puo kelhou thela tsatie, kijü hanu ha kelhou, puo se mhodzü puo thela tsatie, puo Jerusalem nu vorkecü tei hau nu, puo themiako thevü, vükrüpfü puo, puo nuonuoko rüguolieketuo la, puo shüpie süko ha yalieyakezha kemhie di nu, Puo puo themiako rüguolieketuo, süko yalieketuo, vükrüpfü puo chüyakezha kemhie di nu puorei sü puo themiako kiekecü, mu süko ha kereilieketuo, süko ha yalieketuo, süko ha kelalashüketuo, Kepenuopfü puo themiako kie, derei puo themiako süha lielie motakecü uko süha ngulie. Mu süla puo Kepenuopfü proposal hauha se vor di puo tsükeshü süha, puo meliewaketa la, puo Jisue hauha la nu kratakecü, puo nou suokecü, puo judgment uko gei la vorketuo, uko kemezhie seketuo süko sü, uko gei vorketuo süko sü ngupie puo nou suokecü, puo sikecü dze hanu ha thupie tuokecü uko Ketholeshü nu ngulie. Hakemhie di nu history nu mehoshüliro Jerusalem, uko Israelmia kidepuo kemezhie sikecü, süha uko gei vorkecü, puo judgment hako ha puo gei vorkecü süko sü rethorkecü, uko kemezhie thorkecü tei ze kesekecü, uko süko ha ze kesekecü teiki, uko mhidzü sü zo shierei süko ha sü pesolie kenjü zokecü, uko la rethorkecü, mhako ha uko gei vortakecü süha ngulie we. Thie Jisu Khrista geinu kenei nune hauha pie uko tsüshü we. Thie uko bu hauha pie uko vie chüliekevi, hauha se vor di uko tsükeshü, uko bu hauha se di lhoulaliekevi, Kepenuopfü se di uko offer chüshü. Kepenuopfü n pfhü kevor, n visit chü kevor hau nu, no puo nune se di n tsütuo di kevor tei hau nu, no puo ze keselie mo mo ga? Morei no puo ze di vitho chülieta mo mo sikecü hauha, thie uko ketso lashükhe. Thie uko puo ze di vitho chülieta liro, uko puo ze di vitho chülieta liro, kelhou hauha uko lhou la kevo nu, uko kimhie di nu uko kelhou, uko tei pevoya si. No kimhie di nu, kijü nu ha kelhou nu, no kimhie di nu hauha se di lhou lalieya sikecü, uko hauha rei rükra lashükhe. Jisu puo themiako pfhü kevor, vitho chütuo di puo themiako pfhü vor we. Kenei nune hauha pie puo tsüshütuo di, kelakelie kechachie kerhei hauha pie puo nuonuoko tsüshütuo di, puo themiako tsü lashütuo di, sidi süko ha bu nu puo nuonuo nuotho chülieketuo la puo puo themiako pfhü vor we. Thie uko bu süha pie uko vie chükelie, Kepenuopfü süha puo nei mu puo medo. Süha lielie moketa la nu, puo sünu we puo mha puo tsi moketa süsü rei ba mo zo. Mha pete tsi ba, uko sa mo zo shierei puo mha pete tsi ba zo. Derei uko puo rhei nunu chüpfükecü themia kecü la, puo mhodzü nu puo puo neikecü uko chükeshü teiki, puo vi puo neikecü süha pukecü la, mu thie uko mhodzü nu puo marekecü, thie puo nuonuo hakoha khrie laya we. Mu süko ha kela lalieketuo la puo vor we. Thie meyiemeluo di Jerusalem nu kevor, mu meyiemeluo di nu puo themiako pfhü la kevor ha ze di nu, thie uko rei kelakelie hauha pie uko vie chü, mu hauha pie puo ze di nu uko vitho chülieta liro, uko puo theja nu lhou di nu, puo za chü kemeyie lashükelie, puo za pie kerükrie lashükelie, sidi nu puo themia chükeshü, mu süha liro puo tshe, puo rüsuo, puo rhu di nu puo za chü kemeyie shüketuo. Jisu ki puketa Farisiko, puo bu nu, puo siedziko, puo siepie tuokecü hakoha kekhawa nu di pukeshü tuoi di nu, Jisue uko die kelakeshü, si kecieko zo shierei, puo hakoha kekhawa zo shierei, morei nieko hako kekhawatuo rei, si kecieko zo shierei, sü puo rüsuotaketuo hauha pukeshü tuoi di nu, thie uko chükeshü hauha Kepenuopfü la nu, puo zayie la nu, puo rüsuo rüsuoketuo la nu, mu puo ze di kechachie, telhe kechachie, puo ze di diketuo la uko chüshü we. Teisozha ha ze di, uko pete rei hauha rükra di, Kepenuopfü kekhrie kevi nunu, uko neikelie mu teisozha hau ha uko la theja tei puo chü di nu, puo uko pfhü kevor ha ze di, uko rei Kepenuopfü ze kesekeliemia chü phre morosuo we. Niepuu die tsüko la Niepuu tshe we mu pastor n pezie we. Uko thekha nu keze mechü tsali khu 258, 258 mu chülalietuo. mhathochie nu nie pelekeshü kemhie nie nei sie di vor zapu chükeshü pete, siro ler di kerüsuo kehou hanu kepekrokeshü pete pezie we. Uko mhatho tsüko geinu Niepuu za bu zayie chükelie chülie thenyü. Thekha nu pete keze mechü kecha chülietuo. Tsiedo kerüsuo kehou nu Niepuu die nu u rüchükelieko se Niepuu ze kerüchülie sidi uko kehou bu tsikelie chülietuo. Tei pesotho keba hie Puo, n pezie we, no puotei kevi bavüdo puo ma kere hau khapie hie tsü di, Niepuu hie bu n za nu vor di kese kengu di nu Niepuu kerüsuo kehou hanu kepekrokelie theja hako se di nu kethezie se n tsüshüya we. Siro Niepuu no n themia khriethor zo di nu hie kezei nu lhouketuo tei puo nu, katatuo keba kesia nu ketuo tei puo nu no n nuo Jisu Khrista ketsepie Niepuu puo bu hie rhalietuo di puo ketsekeshü n theja hako la kethezie se n tsüya we. Niepuu hie thie puo Jisu Khrista meyiemeliu di Jerusalem nu kele kerükra kehou hanu kehoukelie, n die nu Niepuu mha kevi kekra sikelie, hie bu n die kevi tsüko rünyülie di kaketamia chüta hiecie. Derei Niepuu n die kevi hako rünyülie di hie kelhou chü penyilie sidi nu Niepuu n siedze kevimia puo chü, n zapu kethomia puo chü di lhoulieketuo no theja sikecü khapie hie tsücie. Hie bu Niepuu hie thuo hie kelhou pfhü kesa lashü, meho kesa lashü di nu, Niepuu no hie pfhü kevor hanu hie n ze vitho chüliete mo mo sikecü Niepuu hie bu süko di hie pfhü kesa lashü, hie kepele hako di meho kesa lashü di nu, Niepuu chütsolie mo tuota liro no süko nu hie khruohishü di nu, hie bu n mhodzü nu la vor di nu Niepuu ketho mu ruopfü nu n rüsuo lalieketuo no theja sikecü di khapie hie kepeleko mia puopuo kecü di tsü phreshücie. Niepuu Jisu Khrista kinu kepar, ngukemezhieu, Ukepenuopfü kekhrieu mu Kemesa Ruopfü krotho bu nieko pete ze baliecie. Amen.